Ginoo. Kung salamat sa imong grasya kaloy, gugmay mo gi padagayday kanunay sa among tagsa-tagsa ka panimalay. Salamat Ginoo sa panimalay ni Irene ug ni Ramil Dela Cruz family. Padayon ka magatagbo sila pagkinahanglan. I-bless ilang buhat sila makamot. You say in your word, O God, unsa ang imong gisugdan, imong yung humanon. Hallelujah. Mupadayon kami, O Dios, unsa man klase unos bagyo mabot sa imong kinabuhi. Tunukon man na Ginoong Hesus, Lord God, dagko man mga bukid, doon namin pagtuo nga kanang banduan na mo ng tanan, O Dios, nga maminaw sa mong tingog uban-uban sa diog sa balaang Espiritu. Atong ibayaw ito mga kamot, left and right, receive your portion. Hallelujah. Lord, salamat kayo sa mga pulo, ang mga dugang gikan kanimo, God. Muli kami sa mga taksa-taksa ka panimalay, baon na mo ang imo ang presensya, gahom, ikan kanimo o God. Lord God, hallelujah, salamat Ginoo, salamat sa krus, salamat Ginoo nga, Lord, ang among kabug-aton, migawas, pinagi sa luha, salamat Ginoo nga matulog kami, murilas kami, maayo, kaya pagkatulog gasa, ug mamata kami stuck na sa kabuntagon alas 4 para sa don't watch prayer amo ni gibuhat Ginoo to kay doon na kami mga pangandoy gibuhat na mo ni God para sa ministry. Lord, dili kami o God magtinamad Ginoo, dili kami o God magluya-luyas pagpangalagan, dili kami magluya-luyas pag-ampo Ginoo, tuon kami sa imong pulo o God kay mao na among kuptan kanunay Ginoo. Kung doon na may moabot Ginoo nga pagsulay, makatindog kami Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga kining dapita gikangkay na nimo Ginoong Hesus, kami ang imong gamiton o God. Salamat Ginoo. The Lord will bless you and keep you and make His face shine towards you and be gracious unto you. Lift up His countenance and give you peace. As steps of a good man are ordered by the Lord. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and we will dwell in the house of the Lord forever. You will bless coming in and you will bless going out. Salamat Ginoo sa kadagaya sa panalangin. Ang Ginoo mag-una sa imong kinabuhi. Ang Ginoo dunay buhaton karong gabi una. Antod pagsubang sa hayag sa kadlawon ug kabuntagon ang isugat nimo sa mga pag-ampo. Dunay gibuhat, dunay gipanday sa Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Salamat Lord. We claim it in the name of Jesus. Psalm 128 verse 2, you will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Hallelujah. I claim it in the name of Jesus. Tanan na mong labor, tanan na mong hago, di makawang Ginoo. Ikaw magapanalangin, ikaw magatagbo Ginoong Hesus, ikaw usab Ginoo among balikan pasidugong pagpasalamat Ginoo. Hallelujah. You are ahead and not a tail. You are a blessing and not a curse. Thank you Lord for this wonderful, O God, kagabi o Diyos imong gihatag sa matag sa mga kinabuhi. Lord, naglipay kami, nagdinasigay kami. Lord, giambit na mo imong pulong. Holy Spirit, salamat nga naa ka sa mong taliwala. Nakikistorya ka, ang kaulaw Ginoo gipulian nimo sa kaisog. Karon o God, mas mo triple pa ang diho Ginoo. Mas mo kwadro pa ang diho Ginoo. Mas daghan pa mo mawalihan Ginoo, mas daghan pa ang chat ka na mo Lord God nga magpa-life group, magpa-Bible study sila. Labaw sa tanan, ikangkay ginamo among mga anak, padala o maagak na mo paingon sa simbahan. Lord, karong Domingo among Thanksgiving, usa ka tuig ng pagpasalamat kanimo God. Dili ni mag-uol sa among pledges, dili ni mabalaka sa among commitment. Kay ikaw nga Dios na among gialagaran mo, tagbo ka. My God shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Mubulag-bulag kami Ginoo, wala naghunong diri ang mga pag-ampo. Kung dili hanto sa tagsa-tagsa na mong kwarto, hanto sa tagsa-tagsa na mong panimalay, hanto sa tagsa-tagsa na mong mga altar Ginoo, nagpadayon ang mga pag-ampo. Pray in the Spirit, walk in the Spirit, matag adlaw sa umang kinabuhi. Lord, we edify ourselves, we empower ourselves, O God, una o gadaghan maluwas tungod sa pagdihog ni mo kanamo balangis mo. Lord, tanang mga kamot, O God, nga nagabayaw, mga leaders si Dudong, O God, nga wala diri Dela Cruz panalangin ang pamilya Ginoo. Gomer Isagani, O Dios, hallelujah. Bana ni Mahal, O God, hallelujah. Bana ni Marie, O God, si Ronnie, I pray for your touch and move. Lord, katong mga pulong, gibuyan kanya, makapadasig to kanya, makapabag-o to siyang kasing-kasing, sa tanang mga leaders, O God, sa mga tanang kalalakihan, O Dios, mauni ang mutindog o mubarog, Ginoo, nga magwali sa may banta. Si Rimon, O God, si Monmon, Lord, speak to him, O God.
makigstorya ka kanya karong gabi una. Usaba ang iyang una-una, usaba iya kasing-kasing Ginoo. Tanan Ginoo na sa circle. I pray for your touch. I pray for your touch. Makigistorya ka Ginoo sa matag usa sa kinabuhi Lord God. Labaw sa tanan, magpadayag ka sa imong kulang. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. Imo tanan daw gimay pasalamat sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug diya sa gawom sa balaang Espiritu. Sa pangalan ni Jesus, ang tanaming ngadog. Amen. Amen.